Pour tous ceux qui souhaitent avoir des dindons, il est l'heure. Passez lancer votre commande. Ok? Nos animaux sont prêts. Passez la commande, les amis. Nous sommes à Bonou, dans l'Ouémé. Faut lui garder ça. Faut l'aider. Pour tous ceux qui veulent se faire livrer, passez la commande. Allons-y. Amis TikTokers, bonjour.